بسم Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada pengurusi majelis yang saya hormati, pengurusi Masjid Al-Iman, Haji Rafi, kepada tuan-tuan imam, Ustaz Khairul Amri, dan juga semua yang bertugas di Masjid Al-Iman yang tadi diperdengarkan kalau masjid ini adalah dikenal dengan masjid yang concern kepada fiqh, sehingga dinamakan Dar Al-Fiqh. Dar Al-Fiqh. Di antara pujian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada sebuah negeri dipuji karena fiqahnya adalah negeri Yaman. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-fiqhu yamani wal hikmatu yamaniyah." Dalam riwayat yang lain, "Al-fiqhu yamani wal imanu yamani." Atau "Al-imanu yamani wal hikmatu yamaniyah." Ada beberapa riwayat. Al-fiqhu yamani, yani fiqah itu di Yaman. Wal hikmatu yamaniyah, dan hikmah juga di Yaman. Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din. Barang siapa orang yang dikehendaki oleh Allah dengan kehendak yang baik, maka akan difahamkan akan hal ehwal agama. Al-fiqhu secara bahasa artinya al-fahmu, pemahaman. Oleh sebab itu doa yang diajarkan atau dipohonkan oleh Nabi SAW kepada Sayyidina Abdullah bin Abbas, Allahumma faqihhu fid din wa'allimhu at-ta'wil. Ya Allah, berikan pemahaman kepadanya, yakni Ibn Abbas, agama, dan berikan kepadanya keluasan di dalam memahami rahasia Al-Quran Al-Karim. Mudah-mudahan kita yang berada di Masjid Al-Iman, Dar Al-Fiqh, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kedua perkara ini tadi, Al-Iman dan juga fiqh dalam hal ehwal agama, insyaAllah. Dan mudah-mudahan ilmu yang kita dapat menjadi panduan kepada kita untuk semakin hampir dan dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin, Allahumma amin. Kita berada di bulan Sya'ban Al-Mubarak, salah satu bulan yang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan perhatian yang khusus. Katanya dalam hadis beliau bersabda, "Hada syahrun yaghfalu anhu an-nas." Bulan ini ramai manusia yang melupakan atau mengabaikan. Sebab apa? Disebabkan kalau sudah masuk bulan Sya'ban, orang sibuk tunggu Ramadan, sehingga tidak tahu kalau mereka berada di bulan yang istimewa juga. Ada syahrun yaghfalu anhu an-nas. Ini bulan ramai manusia tidak memberikan perhatian karena sibuk nak tunggu Ramadan. Nabi memberikan illah, sebab kenapa bulan ini adalah istimewa. Katanya, ada syahrun yurfa'u fihi al-amal. Bulan Sya'ban, bulan amal perbuatan manusia diangkat oleh malaikat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Report tahunan amal perbuatan manusia kepada Allah adalah di bulan Sya'ban. Sementara report mingguan amal perbuatan manusia
Memang dalam hadis Nabi SAW, amal perbuatan manusia dibawa kepada Allah hari Senin dan juga hari Kamis. Itu report mingguan. Report tahunannya bulan Sya'ban. Macam kita dalam syarikat juga kan, ada audit ke ya, macam masing-masing syarikat ikut dia punya sistem. Allah juga dalam kerajaannya punya sistem juga. Ada report mingguan 2 kali, ada report tahunan bulan Sya'ban. Hada syahrun yurfa'u fihi al-amal. Bulan ini bulan diangkat amal perbuatan manusia. Wa uhibbu an yurfa'a amali wa ana sha'im. Saya ingin amal perbuatan saya diangkat kepada Allah sementara saya dalam keadaan berpuasa. Yakni beliau memperbanyak berpuasa di bulan Sya'ban al-Mubarak disebabkan oleh karena bulan ini bulan diangkat amal perbuatan manusia kepada Allah Subhanahu wa taala. Saya ingin amal saya diangkat, ada catatan di situ amal ibadah puasa. Kenapa yang dipilih oleh Nabi puasa? Kenapa bukan amal ibadah yang lain spesifik untuk diperbanyak oleh Nabi di bulan Sya'ban, tapi yang dipilih puasa? Disebabkan oleh karena daripada semua amal yang Allah Subhanahu wa taala beri perhatian khusus dan ganjarannya langsung dari Allah Subhanahu wa taala, karena malaikat tidak dapat mencatatnya amal perbuatan, yaitu amal ibadah puasa. Satu-satunya amal yang Allah bagi langsung ganjarannya kepada orang yang memberi tanpa melalui perantara adalah amal ibadah puasa. Kata baginda Rasulullah meriwayatkan hadis daripada Allah Subhanahu wa taala, kullu amal bani Adam lahu illa shaum. Setiap amal perbuatan baik anak-anak Adam itu kembalinya kepada anak Adam itu sendiri, illa shaum, kecuali puasa. Fa innahu li. Itu amal ibadah puasa untuk saya, yang Allah Subhanahu wa taala. Wa ana ajzi bihi, saya yang akan bagi ganjaran langsung kepada orang yang berpuasa tadi. Sebab apa? Yada'u ta'amahu wa syarabahu min ajli, dia tinggalkan makan dan minum karena saya. Maka saya berhak yang memberi langsung ganjaran amal ibadah puasa. Demikian firman Allah dalam hadis Al-Qudsi. Maka Nabi memilih puasa diperbanyak di bulan Sya'ban disebabkan bulan itu bulan diangkat amal. Dipilihnya puasa karena ianya satu-satunya ibadah yang Allah Subhanahu wa taala secara langsung memberikan ganjaran kepada orang yang berpuasa, dengan harapan mudah-mudahan kalau ada daripada report itu selama setahun ada merah ke ini maksiat dibuat banyak maksiatnya, pun pada penghujungnya ketika dibawa amal itu ada amal ibadah puasa dari amal ibadah yang Allah suka, yang merah-merah itu dipandang, diampunkanlah maksudnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa uhibbu an yurfa'a amali wa ana sha'im. Saya ingin amal ibadah saya diangkat kepada Allah sementara di situ saya sedang berada dalam keadaan berpuasa. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita hidayah dan taufik di bulan Sya'ban dan Mubarak ini untuk kita mengambil masa beberapa hari dalam bulan ini untuk berpuasa, kurang-kurang 3 untuk mendapatkan fadilah berpuasa selama 3 hari dalam 1 bulan. Kalau boleh lebih lagi baik. Dalam Sahih Muslim baginda Rasulullah berpuasa hampir keseluruhan bulan Sya'ban dan Mubarak karena keistimewaan bulan tersebut. InsyaAllah mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita taufik dan hidayah untuk dapat memanfaatkan bulan Sya'ban ini untuk beribadah puasa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan perlu diketahui juga kalau bulan Sya'ban ini juga adalah bulan pernah satu kejadian terjadi di zaman baginda Rasulullah SAW, yaitu kejadian perubahan qiblah. Perubahan al-qiblah daripada Masjid Al-Aqsa menuju kepada Masjid Al-Haram yang pernah berlaku di Masjid Al-Qiblatain yang ada di kota Madinah. Ketika Nabi sedang salat asar di situ, kemudian turun firman Allah Subhanahu wa taala, "Qad nara taqalluba wajhika fis sama', falanwalliyannaka qiblatan tardaha, fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram." Maka saat Nabi salat diperintahkan menghadap
ke Ka'bah, maka Nabi berpusing 180 derajat menghadap kepada Al-Ka'bah, dan itu berlaku pada bulan Sya'ban, tahun kedua daripada hijrahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi berlakunya di bulan Sya'ban yang sedang kita berada di dalamnya. InsyaAllah mudah-mudahan dengan terjadinya perubahan kiblat di bulan Sya'ban dan Mubarak 14 abad yang lalu, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita pemahaman kedudukan daripada kiblat salat kita, yaitu Ka'bah, dan kiblat imam kita adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga kita tidak menghadap selain daripada kiblatnya Allah dan juga utusan Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Kita akan mendengarkan beberapa hadis bab as-sabr, bab tentang kesabaran. Kita dengar dan kita kupas insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kitab Riyadhus Shalihin karya Imam An-Nawawi rahimahullah. Bab as-sabr, itu surat 112 ataupun 113, hadis ke-29. An Abi Zaid Usama bin Zaid bin Haritha مولى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وحبه وابن حبه رضي الله عنهما قال: أرسل سمعت النبي صلى الله عليه وآله وسلم أن ابني قد احتضر فاشهدنا، فأرسل يقرئ السلام ويقول: إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء له بأجل مسمى، فلتصبر ولتحتسب. فأرسلت إليه تقسم عليه فيأتينها، فقام ومعه سعد بن عبادة ومعاذ بن جبل وأبي بن كعب وزيد بن ثابت ورجال رضي الله عنهم، فرفع إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الصبي فأقعده في هجره ونفسه تقطع، ففاضت عيناه، فقال سعد: يا رسول الله ما هذا؟ فقال: هذه رحمة جعلها الله تعالى في قلوب عباده، وفي رواية في قلوب من شاء من عباده، وإنما يرحم الله من عباده الرحماء. متفق عليه. ومعنى تقطع تتحرك وتضطرب. Daripada Abu Zaid radhiyallahu anhu, yaitu Usamah bin Zaid bin Harithah, sahaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, serta kekasihnya, serta putera kekasihnya pula radhiyallahu anhuma, katanya puteri Nabi sallallahu alaihi wasallam mengirimkan berita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa anakku sudah hampir meninggal, iaitu meninggal dunia. Maka dari itu diminta supaya menyaksikan keadaan kita. Kita yang ini yang akan meninggal serta yang sedang menungguinya. Beliau lalu mengirimkan khabar sambil menyampaikan salam. Katanya, sesungguhnya bagi Allah Subhanahu wa taala adalah apa yang Dia ambil, dan baginya pula apa yang Dia berikan. Dan segala sesuatu di sampingnya itu adalah dengan ajal yang telah ditentukan. Maka hendaklah bersabar dan berniat mencari keredaan Allah Subhanahu wa taala. Puteri Nabi sallallahu alaihi wasallam mengirimkan berita lagi serta bersumpah padanya supaya beliau suka mendatanginya dengan sungguh-sungguh. Beliau sallallahu alaihi wasallam lalu berdiri dan disertai oleh Sa'ad bin Ubadah, Mu'az bin Jabal, Ubay bin Ka'ab dan Zaid bin Thabit, dan beberapa orang lelaki lain radhiyallahu anhum. Anak kecil itu lalu disampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian diletakkannya di atas pangkuannya, sedang nafas anak itu terengah-rengah. Kemudian melelehlah air mata dari kedua mata beliau sallallahu alaihi wasallam itu. Sa'ad berkata, "Wahai Rasulullah, apakah itu
Beliau sallallahu alaihi wasallam menjawab, air mata ini adalah sebagai kesan dari kerahmatan Allah Ta'ala dalam hati para hamba-Nya. Dalam riwayat yang lain disebutkan, dalam hati siapa sahaja yang disukai olehnya daripada hamba-Nya. Hanya sahaja Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu merahmati dari golongan hamba-hambanya, yaitu orang-orang yang menaruh belas kasihan pada sesamanya. Muttafaq alaih. Makna tafa'u ialah bergerak dan bergoncang keras, iaitu berdebar-debar. Nah, hadis masih di dalam bab sabar. Definisi sabar seperti mana dalam kelas yang lalu diperbahaskan di masjid dalam majelis yang sama, mencegah perasaan daripada tindakan yang tidak disukai ketika diduga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian definisi sabar. Dan di antara pemberian yang paling besar diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada seseorang adalah bila mana seseorang itu diberi sabar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, baginda bersabda, tiada seseorang yang diberikan oleh Allah satu pemberian yang lebih besar, lebih baik berbandingkan pemberian sifat sabar kepada seseorang. Oleh sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam doa yang masyhur dalam setiap subuh Nabi berdoa, Allahumma inni as'aluka sabra 'indal qada. Wahai Allah, aku mohon kepada Engkau sabar ketika berhadapan dengan ketentuan Allah dan qadar. Yakni bila mana berhadapan dengan musibah yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka tak semua orang boleh menyikapi sabar saat musibah terjadi. Tapi banyaknya bila mana dah lepas, dah berlalu beberapa jam, beberapa hari, baru dia sedar nak sabar. Sabar secara hakikatnya adalah bila mana itu musibah datang, saat itu juga kalau dia sabar, itu adalah merupakan satu kesabaran yang diberikan oleh Allah kepada seseorang yang mesti diambil kepada orang beriman bila mana berhadapan dengan dugaan atau musibah. Nabi bersabda, innamas sabru 'inda sadmatil ula. Yang sabar itu bila mana kamu diduga pada pertama kali, saat itu musibah jadi, di situ sabar. Tapi kalau ada lepas 1 hari, 2 hari, 3 hari, mana kata sabar, bukan sabar yang betul. Nah, saat itu benar terjadi, kadang-kadang orang bila mana terjadi musibah, awalnya menangking dulu, mungkin dia pukul dulu, mungkin dia maki dulu, lepas itu baru dia sabar. Lepas dah masa benda itu terjadi, itu kena mesti sabar. Inna sabru inda sadmatil ula. Sesungguhnya sabar itu saat seseorang itu diduga, pada saat itu juga dia menyikapi dengan kesabaran. Dan ini makna sabaran, dan tidak ada pemberian yang Allah berikan kepada seseorang yang lebih berharga daripada sifat sabar. Malaikat bila mana masuk ke syurga nanti mengucapkan tahniah kepada penghuni syurga, maka malaikat akan mengatakan, Assalamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad-dar. Salam yang ucap tahniah daripada malaikat kepada penghuni syurga. Sebab apa? Sebab mereka sabar. Sebab sabar. Yang walaupun dia salat, walaupun dia zakat, walaupun dia haji, walaupun dia umrah, walaupun dia berbuat baik kepada jiran, walaupun dia banyak berbuat baik, tapi ucapan malaikat, Assalamun alaikum bima sabartum. Salam sejahtera karena kamu sabar. Setiap amal perlu kepada sabar. Sedekah perlu sabar, salat perlu sabar, berbaik kepada jiran perlu sabar. Kita sabar dengan jiran bukan sabar karena kita berbaik saja, tapi sabar dengan kerenah jiran itu bahagian daripada hak jiran juga. Bukan hanya kita berbuat baik atau jiran berbuat baik, sabar dengan kerenah jiran itu pun bahagian daripada hak jiran juga. Oleh hadza, Assalamun alaikum bima sabartum. Hadis ini masih bercerita tentang masalah sabar dalam bentuk dugaan bila mana ada salah seorang daripada orang yang kita sayang meninggal dunia. Apa patut kita lakukan? Apa patut kita
hadapi bila mana salah seorang daripada orang kita sayang, keluarga, teman, apa saja meninggal dunia. Katanya dalam hadis ini diriwayatkan daripada Usamah ibn Zaid. Usamah ibn Zaid gelarnya adalah Maula Rasulullah wa hibbi Rasulullah. Maula Rasulullah, hamba sahaya Rasulullah, atau hibbi, orang yang disayang kepada orang yang disayang oleh Rasulullah. Maula ini ayahnya Usamah namanya Zaid ibn Harithah. Dahulu adalah hamba sahaya yang dimiliki oleh Siti Khadijah dan dihadiahkan oleh Siti Khadijah kepada Nabi. Harithah, ayahnya Zaid. Masa kecil dimiliki oleh Siti Khadijah sebagai hamba sahaya. Masa kahwin dengan Nabi dihadiahkan oleh Siti Khadijah kepada Nabi. Maka dijaga oleh Nabi, dibebaskan oleh Nabi, dan dianggap sebagai anak oleh Nabi sebelum adanya larangan untuk memberikan anak angkat kepada orang tua angkatnya. Dulu Zaid dipanggil Zaid ibn Muhammad. Awalnya nama ayahnya Harithah, tapi dipanggil Zaid bin Muhammad sebab Nabi tabanna, menjadikan dia sebagai anak angkat. Sampai turun firman Allah Subhanahu wa taala, "Ud'uhum li abaihim." Panggillah setiap orang itu sesuai dengan nama bapaknya, tak boleh dengan nama bapak orang lain, bapak angkat ke atau apa saja, karena dipanggil anak sesuai dengan nama bapaknya. Ud'uhum li abaihim, maka barulah dipanggil Zaid ibn Harithah. Zaid ibn Harithah ini anak angkat Nabi dan orang yang disayang oleh Nabi dan orang yang dibebaskan oleh Nabi. Anaknya namanya Usamah. Karena bapaknya pernah menjadi hamba sahaya yang dibebaskan oleh Nabi, anaknya pun juga dapat keberkatan gelaran orang yang dibebaskan oleh Nabi, yaitu Usamah ibn Zaid. Usamah ibn Zaid adalah orang yang juga diberikan perhatian khusus oleh Nabi SAW. Yani Nabi bila mana sayang kepada seseorang dan sayangnya itu lebih, akan diungkapkan perasaan sayang itu kepada orang tersebut supaya orang lain sayang kepada orang yang disayang oleh Nabi. Tujuannya agar supaya orang lain sayang kepada orang yang disayang oleh Nabi SAW. Dalam hadis dinyatakan bahwasanya inna Usamah ibn Zaid min ahabbin nasi ilayya. Usamah adalah orang yang paling saya sayang. Yang ini Nabi beritahu. Dan ada beberapa orang sahabat yang disayang oleh Nabi, Nabi beritahu. Tujuannya apa? Supaya orang lain sayang kepada orang yang disayang oleh Nabi. Memang semua sahabat itu disayang oleh Nabi. Semuanya disayang. Tapi ada orang yang diberikan sayangnya khusus. Seperti Usamah bin Zaid, seperti Mu'adz ibn Jabal. Kata Nabi, ya Mu'adz, inni uhibbuk, faqul fi duburi kulli salatin, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Hai Mu'adz, aku sayang engkau. Karena sayang aku kepada engkau, bacalah setiap kali selepas salat, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Tapi diberitahu oleh Nabi, aku sayang engkau. Ya, dengan harapan orang yang baca itu doa dapat sayang juga daripada Nabi, karena Nabi ketika mengungkapkan kepada Mu'adz, aku sayang engkau, dibagi wirid, dibagi zikir, dibagi bacaan. Harapannya kita bila mana baca itu juga dapat sayang Nabi juga, seperti mana Nabi tunjukkan sayang kepada Mu'adz dengan mengajarkan zikir tersebut. Suruh baca itu zikir setiap kali selepas salat. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Di antara orang disayang juga adalah Usamah bin Zaid. Katanya Usamah bin Zaid min ahabbin nasi ilayya. Usamah bin Zaid adalah orang yang paling saya sayang. Wa inni la arju an yakuna min salihikum fastausu bihi khairan. Saya berharap Usamah bin Zaid ini jadi orang yang baik di antara kamu semua. Maka saya berwasiat kepada kamu untuk kamu berbuat baik kepada dia. Kepada siapa? Usamah bin Zaid. Aku berwasiat kepada kamu berbuat baik kepada dia. Wasiat Nabi kepada as-sahabah. Yang satu hari Sayyidina Umar bin Khattab ketika menjadi khalifah, dia bagi duit.
bagi kepada anaknya Abdullah bin Umar, anak kepada Sayyidina Umar, bagi 2.000. Zaid dibagi 5.000. Kata Abdullah bin Umar, kau bagi dia 5.000, kau bagi aku 2.000, aku anak kau. Padahal dia adalah orang yang disayang oleh Nabi. Bapaknya disayang oleh Nabi lebih daripada bapak engkau. Tawaduknya Sayyidina Umar bin Khattab. Wasiat Nabi, aku diperintah berbuat baik kepada dia. Dia lebih disayang oleh Nabi daripada engkau. Ayahnya lebih disayang oleh Nabi lebih daripada ayah engkau. Kata Sayyidina Umar mengatakan kepada putranya, hakada mereka mengambil wasiat dan nasihat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam walaupun Nabi sudah tiada, waktu Nabi sudah meninggal dunia, tapi wasiatnya masih relevan, masih dijalankan. Bila mana ingin memberikan sesuatu, Usamah diberi kelebihan disebabkan wasiat daripada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Intinya adalah apa yang menjadi pesanan kepada Nabi kepada mereka para sahabat adalah ditunaikan, dan apa yang menjadi sayangnya Nabi kepada sesuatu, maka sesuatu itu disayang, dijaga oleh para sahabat disebabkan oleh karena perhatian Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam kepada sesuatu tersebut. Wahakala. Ada Usamah bin Zaid. Apa sebab Usamah bin Zaid termasuk orang yang disayang oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam? Yang pertama sebabnya adalah ayahnya adalah orang yang pernah dijadikan anak angkat oleh Nabi, dan Nabi pun sudah punya kasih sayang macam anak sendiri kepada siapa? Kepada ayahnya, yaitu Zaid ibn Harithah. Yang kedua, ibu kepada Usamah adalah orang yang disayang juga oleh Nabi. Siapa ibunya? Namanya Barakah Al-Habasyiyah, gelarannya Ummu Aiman. Nah, ini saya nak cerita sedikit biografi Ummu Aiman. Ummu Aiman ini adalah orang yang membela Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Orang yang jaga Nabi ketika Nabi masih kecil, yang jaga Ummu Aiman. Ini Ummu Aiman dahulu hamba sahaya kepada ibunya Nabi. Ummu Aiman dulu hamba sahaya kepada ibunya Nabi. Ibu Nabi meninggal, Ummu Aiman menjadi hak milik Nabi karena dahulu hamba sahaya berlaku dalam orang yang membantu dan hukum-hukum yang terkait dengan hamba sahaya. Nabi membebaskannya. Ummu Aiman ini sikapnya kepada Nabi sudah macam ibu kepada anak, sehingga Nabi bersabda, Ummu Aiman ummi ba'da ummi. Ummu Aiman ini ibu saya setelah ibu saya yang original, karena ibu Nabi meninggal masa Nabi masih kecil. Yang jaga setelah itu Ummu Aiman. Ummu Aiman punya anak namanya Aiman, makanya digelari sebagai Ummu Aiman. Ummu Aiman kejiwaannya kepada Nabi macam ibu, sehingga Ummu Aiman ini terkadang merajuk kepada Nabi kalau apa-apa sikap yang dia tak suka. Macam dahulu Ummu Aiman pernah sediakan makanan, kemudian Nabi tak makan pasal Nabi berpuasa, merajuk Ummu Aiman. Biasanya merajuk itu tanda sayang. Ummu Aiman jiwanya kepada Nabi luar biasa sayangnya, dan Nabi amat menyanjung kepada Ummu Aiman. Ummu Aiman ini termasuk orang yang diberikan oleh Allah panjang umur. Nabi pernah bersabda, siapa orang yang mahu menikahi wanita penghuni syurga, maka menikahlah dengan Ummu Aiman. Siapa orang yang mahu menikahi wanita penghuni syurga, menikahlah dengan Ummu Aiman. Zaid bin Harithah, aku nak kawin dengan dia. Dikahwin oleh Zaid bin Harithah, punya anak namanya Usamah ibn Zaid. Zaid itu anak angkat Nabi kan? Ummu Aiman tadi ibu angkat Nabi. Paham maksudnya kan? Zaid
Anak angkat Nabi bermakna ketika dibela oleh Nabi masih kecil. Ummu Aiman yang bela Nabi, berarti Ummu Aiman jauh lebih tua. Anak angkat Nabi kawin dengan ibu angkat Nabi, berarti umurnya jauh, tapi boleh dapat anak. Namanya Usama ibnu Zaid. Apa motifnya Zaid nak kawin dengan Ummu Aiman yang sudah tua? Siapa orang yang mau kawin dengan wanita penghuni syurga, kawin dengan Ummu Aiman. Itu statement Nabi yang bagi semangat kepada Zaid. Maka dikawin oleh Zaid ibnu Haritha dan dapat anak namanya Usama ibnu Zaid. Makanya Usama itu disayang oleh Nabi sebab bapaknya orang yang disayang oleh Nabi, ibunya pun juga orang yang disayang oleh Nabi. Ini anak daripada dua orang yang disayang oleh Nabi, maka ianya digelari orang yang disayang anak kepada orang yang disayang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Ummu Aiman ini masih membantu sahabat Imam Muhammad bin As-Siddiqi meriwayatkan dalam syarah kitab Riyadhus Shalihin. Satu hari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila mana buang air kecil, waktu tidak tersedia bilik air macam zaman kita sekarang, akan ditempatkan di satu tempat, nanti dibuang di tempat yang sesuai. Sehingga malam itu Nabi tempati setelah buang air kecil di sebuah botol dengan niat esok pagi akan dibuang. Maka pagi itu Nabi dapati botol itu sudah kosong. Kata Nabi, ya Ummu Aiman, mana botolnya di sini? Tadi ya Rasulullah, aku haus, aku minum. Kata Nabi, kalau begitu kamu tidak akan sakit perut selama-lamanya dan tak akan disentuh oleh api neraka. Ini orang istimewa. Kita tidak boleh membayangkan tentang apa yang ada kepada Nabi macam ada kepada kita. Maaf cakap, kita sebagai manusia ada kekurangan. Tapi Nabi adalah manusia yang super sempurna. Karena salah seorang sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam diperintahkan oleh Nabi setelah Nabi bekam, tahu kan? Keluarkan darah kotor. Kemudian Nabi buang darah ini di tempat yang tak ada orang tahu. Dibawa. Dia nak buang air. Macam mana nak buang darah Nabi? Macam tak sopan nak buang macam itu. Tapi Nabi pesan buang di tempat yang orang tak tahu. Dia minum. Kalau balik jumpa dengan Nabi, kata Nabi, kau dah buang? Sudah. Di mana? Di tempat yang orang tak tahu. Kata Nabi, la'allaka syaribta. Kau minum ke? Na'am ya Rasulullah. Dan kalau begitu kamu tidak akan sakit dan kau tidak akan disentuh oleh api neraka. Dalam Sahih Muslim, tahu Sahih Muslim, ada seorang perempuan bernama Ummu Sulaim, ibu kepada Anas bin Malik. Satu hari Nabi tidur di rumahnya dan terik panas matahari itu mengenai tubuh badan Nabi. Lalu ketulang keringat itu ada di kening Nabi dan badan Nabi. Kemudian diambil oleh Ummu Sulaim sedikit demi sedikit keringatnya itu ditempati di botol. Nabi waktu itu tertidur. Macam kayu lidi yang digunakan oleh Ummu Sulaim itu terkena kulit Nabi, dan maka Nabi jaga. Kata Nabi, apa kamu buat wahai Ummu Sulaim? Kata Ummu Sulaim, ya Rasulullah, aku ambil keringat ini untuk wangi-wangian. Kata Nabi, betul kau punya sikap. Yakni maknanya keringatnya wangi. Keringat siapa yang wangi dari kita? Ada seorang daripada sahabat Nabi
Nabi SAW datang kepada Rasulullah, putrinya mau kawin. Ya Rasulullah, putri saya nak kawin, tak ada wangi-wangian untuk untuk dihiasi kepada pengantin perempuan. Nabi ambil keringatnya, diletakkan, lalu usapkan kepada pengantin perempuan. Kalau diusapkan pada pengantin perempuan, wanginya berhari-hari satu rumah, sehingga rumah itu dikenali dengan Baitul Mutayyamin, rumahnya orang yang wangi. Keringat siapa yang wangi? Jangankan berhari-hari kekalnya itu wangi, keringat kita yang fresh saja sampai nak. Dan seorang sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam datang kepada Nabi mengeluh kalau dadanya atau perutnya sakit, lalu disentuh tangannya oleh Nabi waktu itu ada keringat Nabi SAW. Doakan. Balik rumah, istrinya ada 4 orang. Istrinya itu mencium bau wangi kepada suaminya, sehingga mereka berempat bersaing pakai wangi-wangian nak menjadikan lebih wangi daripada suaminya. Ternyata suaminya lebih wangi daripada mereka walaupun tak pakai minyak wangi. Ini satu keistimewaan yang diberikan oleh Allah kepada Nabi SAW. Keringatnya dan lain-lainnya adalah istimewa, sebab beliau bukan seperti manusia biasa. Beliau manusia betul, tidur, kawin, makan, susah, gembira, sakit, sehat, itu ada kepada beliau. Tapi tidak boleh nak disamakan dengan semua manusia dalam segala halnya. Umpama kata pepatah mengatakan, Muhammadun basyarun la kal basyari bal huwa yaqutun bainal hajari. Muhammad itu manusia, tapi tak sama dengan manusia yang lain. Umpama batu permata tak sama dengan batu-batu yang lain. Batu kerikil dengan batu permata, namanya sama-sama batu, tapi ini kerikil, ini batu permata. Tentunya berbeza. Kemanusiaan Nabi manusia memang, tapi ia harus super istimewa. Sallallahu alaihi wasallam. Falhasil ini biodata ringkas Usama ibnu Zaid. Katanya putri Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam waktu itu mempunyai anak perempuan namanya Umamah yang sakit tenat dan akan meninggal dunia. Putri Nabi bernama Siti Zainab. Putri Nabi ada berapa semuanya? Ada 4. Zainab, Ruqayyah, Ummu Kalthum, dan Siti Fatimah. Anak lelakinya Ibrahim, Abdullah, dan juga Qasim. 7 orang anak Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Putri Nabi yang bernama Siti Zainab berkahwin dengan seorang bernama Al-As ibn Rabi'. Al-As ibn Rabi'. Pada akhirnya Al-As ibn Rabi' memeluk kepada agama Islam. Punya anak namanya Umamah waktu sakit tenat. Maka putrinya yaitu Zainab meminta seseorang untuk panggil Nabi supaya datang, yakni untuk melihat dan juga hadir dalam keadaan yang seperti itu. Kemudian Nabi bersabda, Inna lillahi ma akhada wa lahu ma a'ta. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala mempunyai hak mengambil, baginya hak untuk mengambil dan baginya hak untuk memberi. Ya, Nabi ingin berbicara tentang kepemilikan mutlak hanyalah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang lain mempunyai sifat memiliki tetapi subjektif. Kita mempunyai apa saja yang kita punya, kepemilikan kita subjektif, yakni tidak kekal. Bila-bila masa apa kita punya boleh menjadi hak orang lain ataupun menjadi hilang begitu saja. Kita bila mana memiliki sesuatu, kita tidak dapat mengawal semua yang kita miliki, termasuk tubuh badan kita, termasuk nyawa kita. Kita tidak boleh memiliki kita bunuh diri dengan menghalang untuk tidak mati. Tak seorang pun mampu berbuat demikian. Apa yang kita punya daripada harta
adalah satu hari boleh berubah kepada apa saja, mungkin hilang, dan kita tak boleh kontrol harta yang kita punya untuk tidak hilang. Kepemilikan yang kita punya itu terhad, tapi kepemilikannya Allah tidak punya sempadan. Apa yang kita punya adalah punya Allah. Apa yang kita punya Allah, termasuk nyawa kita, termasuk anak kita, termasuk apa saja yang kita punyai. Maka bila mana kita menyadari apa yang kita punya adalah kepunyaan secara hakikatnya, kepunyaan Allah Subhanahu wa ta'ala, maka bila mana apa saja yang dipunyai oleh Allah akan diambil balik oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, tak seorang pun berhak untuk mencegah apa yang akan ingin diambil oleh yang punya. Kita kalau ingin mengambil barang yang kita punya, maka tiada siapa yang boleh untuk mengambilnya daripada kita. Kita letakkan, kita punya selipar di situ, kita pergi ambil sendiri, kita punya. Hanya kepunyaan kita subjektif, yakni bukan kekal. Kepunyaan Allah kekal. Tak ada sesiapa pun boleh untuk menghalang Allah mengambil apa yang dipunyai. Maka hadis ini, Nabi SAW ketika dapat berita kalau cucunya, yakni putri kepada putri Nabi, yaitu Siti Zainab, sedang nazak, Nabi bersabda, Inna lillahi, sesungguhnya hak Allah, sesungguhnya milik Allah, apa yang akan diambil, dan milik Allah juga apa yang diberi. Allah berhak mengambil apa yang dipunya, Allah berhak untuk beri apa yang dia punya. Oleh sebab itu kita memahami zuriat itu adalah pemberian daripada Allah. Kita hanya sebab saja, kita hanya sebab berkahwin bersama. Allah bagi yahabu liman yasha'u dhukuran wa inathan wa yahabu liman yasha'u dhukuran. Allah menghebat, yahabu, Allah menghebat kepada sesiapa yang dikehendaki anak laki-laki perempuan, dan Allah menghebat kepada sesiapa yang dikehendaki anak perempuan. Anak itu sendiri hebat dari Allah, yakni yang punya siapa? Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh sebab itu diberi. Makanya dalam hal ini anak sebagai hebat, satu pemberian daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, ianya mempunyai hak kepada yang punya. Kita hanya pemegang amanah. Kita hanya pemegang amanah daripada apa yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila mana dikekalkan anak itu oleh Allah kepada kita, maka ianya adalah hak Allah kepadanya untuk kita mendidik, menjaga, dan memberikan hak yang ditetapkan oleh Allah. Kalau Allah akan ambil, dia punya. Tak boleh orang mengatakan, kenapa bukan saya yang diambil? Kadang-kadang orang bercakap begitu. Kenapa bukan si fulan itu yang tak betul yang diambil? Ini dia punya. Permasalahannya adalah bila mana seseorang menyikapi kepada apa yang berlaku, kewafatan kepada orang yang disayang, hendaklah kita menyikapinya ini kepunyaan Allah, maka dia juga yang berhak untuk mengambilnya. Maka dalam hal ini perlu memahami bila mana ada orang yang disayang oleh kita diambil oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, kita tidak boleh untuk protes ataupun punya sifat tidak menerima. Wa kullu syai'in 'indahu bi ajalin musamma. Masing-masing ada masanya, ada ajalnya. Fal tasbir wal tahtasib. Perintahnya kalau Allah ambil apa yang dia punya, yang tak diambil itu bukan bermakna dia akan hidup terus. Allah mengambil fulan, yang fulan tidak. Bukan yang tak diambil ini bermakna dia akan hidup lama selama-lamanya. Tak, likulli syai'in, masing-masing ada ajalnya. Yang ini diambil sekarang, yang ini akan datang. Pastinya masing-masing ada masanya untuk diambil oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Inna, sesungguhnya kita semua lillah, yakni milik Allah, dan hanya kepada Allah kita pun akan juga kembali. Ini realiti yang ada kepada Tuhan dengan hambanya. Realitinya kita dari Allah datang dan kita akan kembali juga kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Perbezaannya waktu saja.
Ada yang cepat, ada yang lambat, ada yang panjang, ada yang singkat umurnya, tapi tak seorang pun yang tak kembali kepada Allah. Semua kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Lihatlah, innallahi ma akhadha wa lahu ma a'ta. Sesungguhnya Allah memiliki apa yang diambil dan Allah pun juga berhak untuk memberi, masing-masing ada ajalnya. Lalu bagaimana kalau kita berhadapan dengan apa yang kita punya diambil atau apa yang kita jaga diambil oleh Allah Subhanahu wa taala? Fal tasbir, maka hendaklah dia sabar. Cukup sabar. Wal tahtasib. Apa itu tahtasib? Seakan-akan Nabi ingin memberitahukan sabar belum cukup. Nabi memerintahkan dua, sabar dan ihtisab. Apa maksudnya ihtisab? Ihtisab maksudnya itu kita bersabar. Dalam sabar itu kita nakkan ganjaran dari Allah. Tapi sabar ini, ada orang sabar karena nak ganjaran, ada orang sabar karena tak boleh buat apa. Nah, buat bagaimana? Sabarlah. Ini sabar, dia tak cari ganjaran dari Allah, tak ada benda lain yang boleh buat, dia terpaksa sabar. Tapi orang yang bersabar, bila mana sabarnya disikapi sebagai satu amalan nak mendapatkan ganjaran, ini the perfect sabar. Sabarnya mencari ganjaran dari Allah Subhanahu wa taala, bukan karena terpaksa. Walihada kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang yang zuhud itu, orang-orang yang mulia insyaallah punya sifat zuhud adalah orang yang kalau terkena musibah dan dia bersabar untuk mendapatkan ganjaran dari Allah, lebih dia sukai berbandingkan musibah yang menimpa kepadanya itu tidak menimpa. Dari dua pilihan, orang terkena musibah atau ahli keluarganya meninggal dunia, dia sabar. Kedudukan orang sabar ini, kalau andai si fulan itu tak meninggal dunia, lebih dia harapkan orang yang pergi itu untuk tidak pergi berbandingkan ganjaran yang dia akan dapat kalau dia mengharap. Kalau kecenderungan hatinya lebih suka kepada orang yang pergi tak pergi, ini belum sabar. Tapi kalau kecenderungannya kepada apa yang disediakan oleh Allah daripada ganjaran, lebih dia cenderung kepadanya, ini orang yang baik, yang mulia. Ya, ini contohnya apa? Orang kehilangan duit, orang kehilangan bisikal atau motosikal. Sudah katakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kita sabar. Dalam hatinya itu apa yang cakap? Sabarnya dia, andai aku punya motor tak hilang, atau dia punya sabar ini, aku mengharapkan ganti dari Allah Subhanahu wa taala. Yang boleh tahu dia sendirilah. Kalau dia bakal geramnya itu, kenapa aku letak di sini? Pikirannya kepada barang yang hilang, bukan ganjaran yang disimpan. Ini perbedaan. Sabar orang yang cari ganjaran dengan orang yang sabar mengandaikan andai musibah itu tak terjadi atau barang yang hilang tak hilang. Ini bedanya di sini. Faham dong? Walihada kata Sayyidina Umar bin Abdul Aziz. Siapa? Umar bin Abdul Aziz. Anaknya sakit tenang. Masa dia menjadi khalifah, Umar bin Abdul Aziz terkenal dengan orang yang adil. Anaknya ketika terbaring, Umar bin Abdul Aziz mengatakan kepada anaknya, wahai anakku, kamu berada dalam keadaan sekarang ini lebih aku suka berbandingkan kamu berada dalam posisi aku. Jadi kamu sakit tenang sekarang ini lebih aku suka berbandingkan kau sehat macam aku. Orang kalau tak paham dengan falsafah Umar bin Abdul Aziz, bapak macam mana dikata dengan anak macam itu. Tapi ini falsafah yang keluar daripada iman. Anaknya pula cerdik pandai. Apa dikata? Wahai ayahku, aku berada dalam keadaan yang kau suka, lebih aku suka berbandingkan aku berada dalam keadaan yang aku suka.
Pening sih kita. Itu percakapannya begitu. Jadi saya terjemahkan saja. Wahai ayahku, aku berada dalam kondisi yang engkau suka, lebih aku sukai berbandingkan aku berada dalam kondisi yang aku suka. Apa maksudnya perkataan Umar bin Abdul Aziz dan apa maksud perkataan anaknya? Umar bin Abdul Aziz melihat beratnya musibah yang menimpa kepada dia, kehilangan anak, dan orang kehilangan anak jauh lebih berat berbandingkan anak kehilangan orang tua. Anak kehilangan orang tua tidak lebih berat daripada orang tua kehilangan anak. Sebab sayangnya orang tua kepada anak luar biasa, tak boleh ditandingi oleh sayangnya anak kepada orang tua. Umar bin Abdul Aziz berat sangat berhadapan dengan anaknya yang akan mendahului kerahmat Allah Subhanahu wa taala, ini meninggal dunia terlebih dahulu sebelum beliau. Makanya beliau mengatakan, wahai anakku, engkau berada dalam keadaan sekarang lebih aku suka berbandingkan aku berada dalam tempat engkau. Sebabnya apa? Beratnya masalah, dugaan yang aku hadapi, engkau sakit sekarang ini akan menyebabkan pemberian Allah besar kepada aku, sebab aku menghadapi dugaan yang besar, kehilangan engkau, yakni kehilangan putranya. Ini perkataan Umar bin Abdul Aziz ketika mengatakan demikian semata-mata bukan mahu anaknya pergi dulu, tapi mahukan dia itu sabar untuk mendapatkan ganjaran yang besar dari Allah karena dugaan yang terlalu besar. Dia musibah, tapi dia lebih menyikapi apa yang Allah sediakan untuknya berbandingkan perasaan sedih hati, susah hati, berpisah dengan anaknya. Ini memang bahasa iman yang begitu indah. Anaknya mengatakan, wahai ayahku, aku berada dalam keadaan yang kau suka, yang berada dalam keadaan begini, yang pada akhirnya aku akan meninggal dunia, lebih baik berbandingkan aku berada dalam keadaan yang aku suka, keadaan yang dia suka, sehat. Bapaknya suka dia sakit seperti ini, dia nak sehat, tapi dia lebih mendahulukan apa yang bapaknya suka berbandingkan kepada apa yang dia suka. Apa sebab? Untuk mendapatkan ganjaran bakti kepada orang tua juga. Kalau dia mendahulukan kesukaannya, dia mungkin tak dapat apa-apa ganjaran. Tapi kalau dia dahulukan kesukaan orang tua, dia dapat nilai bakti kepada orang tuanya, sementara bakti kepada orang tua merupakan pintu menuju ke surga. Bapaknya cari surga melalui anak itu demikian, anaknya pun cari surga melalui bakti kepada bapaknya. Cerdik, clever, kata orang. Faham dong? Contoh yang ditunjukkan oleh Sayyidina Umar bin Abdul Aziz menunjukkan bagaimana sabarnya itu lebih melihat apa yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Sayyidina Umar bin Abdul Aziz. Ingat, Nabi perintahkan fal tasbir wal tahtasib. Sabar kamu, carilah ganjaran dari Allah melalui sabar tadi. Jadi bukan cukup sabar saja, tapi jadikan ganjaran dari Allah dengan kamu sabar, lebih kamu dahulukan berbandingkan kepada musibah yang menimpa kepada kamu. Faham dong? Hakada maksud Nabi SAW. Fa'arsalat ilaihi tuqsimu alaihi, maka putrinya Siti Zainab hantar balik. Yani awalnya Nabi hanya menasihati, tak datang. Karena apa? Karena Nabi mungkin ingin mengajarkan putrinya supaya sabar, atau Nabi sedang sibuk dengan tugasan-tugasan yang wajib, sehingga Nabi menasihati kepada putrinya. Dan ini sebagai latihan kepada putrinya untuk tegar berhadapan dengan musibah. Tetapi karena putrinya Siti Zainab hantar balik seseorang dan mengucapkan wallahi, tolong supaya ayahku datang, maka kali yang kedua karena putrinya sudah bersumpah, maka Nabi pun datang. Di sini adalah satu permintaan daripada anak kepada ayah, dan bagaimana sikap ayah kepada anak. Ketika kali pertama Nabi tak datang, bukan tak mau datang, nak mendidik anaknya supaya tegar berhadapan dengan masalah yang terkait dengan dugaan dan tegar serta ridha. Ketika didapati anaknya tidak mampu dan mengatakan supaya Nabi datang untuk memberikan semangat spiritual, motivasi, maka akhirnya Nabi pun datang. Ketika Nabi datang, diambil anaknya oleh Nabi SAW, lalu diletakkan di pangkuan Nabi. Ketika itu sedang berada dalam keadaan taqa'a, yakni anaknya
nak keluarnya ruh itu daripada badan anak tersebut. Ini merupakan satu keadaan yang menggambarkan bagaimana ruh bila mana keluar daripada jasad walaupun terhadap kanak-kanak. Ini ruh bila mana keluar daripada jasad, dia bukan macam dalam filem terus mati macam tu saja. Tak. Inna lil mauti lasakarat. Sesungguhnya dalam kematian itu ada sakarat. Nabi gunakan plural, jamak, yakni sakarat artinya sakit, pedih. Lil maut, sesungguhnya kematian itu ada sakarat, yakni ada kepedihan-kepedihan. Apa maksudnya? Ketika ruh itu nak keluar. Dalam Al-Quran Allah berfirman dalam surat Qaf, وَجَاءَتْ سَكْرَةُ الْمَوْتِ بِالْحَقِّ ذَلِكَ مَا كُنْتَ مِنْهُ تَحِيدٌ. Dan telah datang kepada kamu sakratul maut, yakni pedihnya kematian. Belum mati lagi, pedihnya, mukadimah kepada kematian itu. Dzalika ma kunta minhu tahid. Itu yang kamu lari tak mau dengannya. Yakni orang tidak mau untuk menghadapi daripada sakaratul maut. Oleh hal di antara doa Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma hawwin 'alayya fi sakaratil maut. Ya Allah, ringankan kepada saya akan pedihnya sakaratul maut. Faham? Kecuali orang-orang tertentu sahaja yang diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa taala bila mana ruh keluar dengan cepat dan tak sakit. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang malaikat yang datang mencabut thayyibin. Sifatnya malaikat itu baik, mencabutnya pun baik. Ini orang-orang yang diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik. Maka bayi itu di pangkuan Nabi sallallahu alaihi wasallam macam menggeletar karena ruh akan keluar. Kata baginda Rasulullah, "Idza qubidar ruh tabi'ahu al-basar." Kalau ruh dicabut akan diikuti oleh mata. Karena orang ketika meninggal dunia matanya pergi ke atas, hitam-hitamnya pergi ke atas. Masalah apa? Pasal terakhir akan berpisah dalam bagian daripada mata, dan mata itu akan pergi tengok kemana perginya ruh, ke tempat yang baik atau sebaliknya. Nah, yang itu kalau hadis salihin, saya ingat dari Imam Ahmad bin Hanbal ketika sakit tenat dan ditalkinkan la ilaha illallah, katanya mengatakan laisa ba'du, belum tiba waktunya. Imam besar ditalkinkan la ilaha illallah, dikatakan belum waktunya. Maka dia terpengsan sekejap, kemudian dia bangkit, kemudian ditanya, aku ada bercakap sesuatu kau sebentar tadi? Katanya, kami talkinkan kau la ilaha illallah, kau mengatakan belum tiba. Katanya, aku tidak bercakap dengan kau. Aku nampak iblis di hadapan dan mengatakan, angkat tanganmu wahai Ahmad, supaya di sekeliling kamu tahu kalau kamu mati dalam mengucap la ilaha illallah. Suruh angkat tangan macam apa tujuannya? Riya. Nazak pun itu iblis tak tinggalkan, nak kacau, masih mau kacau lagi supaya mati dalam keadaan suul khatimah, karena dalam keadaan riya wal iyad billah. Tapi Imam panjang dia punya pikiran, tak mudah ditipu. Dia mengatakan belum tiba. Dalam sejarah lain dikatakan iblis gigit jari macam ini. Futtani ya Ahmad. Hai Ahmad, kau dah menang lawan aku. Kata Imam Ahmad, belum lagi, aku belum rasa menang dengan engkau. Selagi ruh di kandung badan, aku tak selamat daripada tipu muslihat engkau. Apa maksudnya? Iblis mahukan Imam Ahmad bangga besar kepala dapat mengalahkan kepada iblis. Tapi Imam Ahmad bin Hanbal pandai, tak mau untuk tertipu dengan tipu muslihatnya iblis. Hakada orang yang hatinya dipenuhi dengan iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhasil
Ini adalah berkenaan dengan bayi tadi yang di pangkuan Nabi dalam keadaan menggetar disebabkan oleh kerana ruh yang akan keluar daripada badannya. Maka Nabi pun menitikkan air mata. Kemudian kata Sa'ad mengatakan, ya Rasulullah, ma hadza? Hai Rasulullah, apa itu dengan tangisan? Yani Sa'ad memahami akan beberapa riwayat sandaran Nabi yang Nabi melarang seseorang menangis ketika ada orang meninggal dunia. Maka Sa'ad bertanya, ya Rasulullah, kenapa kamu menangis? Sementara kami dapat tahu orang tak boleh menangis. Yang dimaksudkan oleh Nabi tangisan yang dilarang adalah tangisan yang melampau. Apa tangisan yang melampau? Laisa minna man latamal khududa wa syaqqal juyub. Bukan golongan aku orang yang dia tampar-tampar mukanya atau koyak-koyak bajunya menangis karena ada orang yang meninggal dunia. Itu yang tak boleh. Koyak-koyak baju, pukul-pukul, ataupun kenapa dia yang pergi, kenapa bukan aku yang diambil? Macam dia ready kalau diambil. Ini maut. Bukan bagi orang pergi melancong. Ini akan berhadapan dengan barzakh, berhadapan dengan berbagai macam perkara di dalam situ. Malaikat maut, Imam Al-Qurtubi mengatakan, kalau malaikat maut itu dimatikan juga oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala, katanya, kalau aku boleh tahu rasa orang sakit karena mati, aku tak ada hati nak cabut nyawa orang. Karena dahsyatnya daripada al-maut. Malaikat maut pun juga demikian. Itu malaikat maut akan rasa juga mati juga. Macam mana makhluk yang lain, kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang bernyawa, termasuk malaikat maut, dha'iqatul maut, pasti akan rasa kematian. Dha'iqah, rasa akan kematian. Dha'iqatul maut. Dan maka dalam hal ini baginda Rasulullah SAW menangis. Maka ketika Sa'ad bertanya, ya Rasulullah, kenapa kamu menangis? Yani sebelum ini dilarang menangis. Nabi memberitahukan tangisan ini adalah tangisan rahmat dan kasih sayang, bukan tangisan yang dilarang, yang melampau, yang berguling-guling di tanah, yang pukul-pukul atau koyak-koyak baju, hantukkan kepala ke dinding. Itu sikap yang dilarang oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Kata baginda Rasulullah, orang kalau ada musibah, ada orang di sana yang meninggal dunia, maka disuruh berdoa, Allahumma jurni fi musibati wa khlufni khairan minha. Ya Allah, berikan kepadaku ganjaran akan musibah yang menimpa kepada aku dan gantikan untuk aku yang lebih baik. Budaya orang dulu zaman jahiliyah, kalau ada orang meninggal dunia, maka mereka akan merasa bangga kalau boleh tunjuk sedih yang melampau. Dan sikap ini sebahagian pernah terjadi di beberapa negara yang masih kekal. Tradisi itu masih ada grup orang-orang perempuan dibayar. Tujuannya untuk menangis walaupun tipu. Bukan keluarga pun. Memang orang disewa khusus untuk menangis. Di sebuah negara, saya tak perlu sebut namanya. Jadi ada pelajar-pelajar daripada beberapa negara yang hadir dalam satu jenazah. Jadi ada beberapa orang perempuan yang dibayar untuk menangis, maka dia pergi kepada salah satu kawan yang pelajar ini. Kemudian semakin tunjuk menangis hebat, semakin banyak dapat bagian. Ya, ini pemberian. Maka ketika datang kepada salah satu teman, dia bukan orang negara itu, orang luar, datang di situ untuk belajar. Katanya, saya bukan keluarga si mati itu, katanya. Terus dia berhenti, pergi cari lain. Tangisan itu pun tak betul lah, bukan tangisan betul. Yakni hanya semata-mata untuk mendapatkan pemberian. Tradisi zaman jahiliyah sebahagian masih dipakai di beberapa tempat. Alhasil, salah seorang bernama Ummu Salamah yang pada akhirnya dikahwin oleh Nabi SAW. Waktu suaminya meninggal dunia, dia mengatakan, saya akan tunjuk bagaimana saya sedih yang tak pernah dinampak oleh orang awam, katanya. Nah, tunjuk kesedihan. Maka Nabi dengar berita itu. Kemudian Nabi berpesan, sampaikan kepada Ummu Salamah
supaya dia tidak buat apa yang dia inginkan, tetapi diajarkan doa oleh Nabi. Apa doanya? Allahumma ajurni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Ya Allah, berikan ganjaran kepada musibah yang menimpa kepada aku dan gantikan untuk aku yang lebih baik daripada musibah itu. Maka Ummu Salamah terima dan dibaca doa itu, dan dia tidak buat apa yang awalnya akan buat. Tak lama daripada itu, setelah daripada habisnya iddah, dirisik dan dipinang oleh Nabi SAW, yang pada akhirnya dikahwin oleh Nabi SAW. Dapat orang yang lebih baik daripada suami yang pertama disebabkan oleh karena doa yang diajar oleh Nabi SAW. Paham dong? Kalau waktu Nabi datang meminang kepada Ummu Salamah, dipinang oleh Nabi SAW. Awalnya Nabi ketika meminang ditolak oleh Ummu Salamah. Kenapa ditolak? Katanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, saya ini adalah orang yang paling cemburu. Yang cemburu saya kuat. Kalau saya dikawin dengan engkau, nanti saya cemburu, saya berdosa nanti. Baik aku tak kawin dengan engkau daripada dapat dosa karena cemburu dengan engkau. Kata Nabi, jangan risau. Aku berdoa kepada Allah supaya Allah angkat sifat cemburu kamu. Kata Ummu Salamah pula mengatakan, ya Rasulullah, sesungguhnya saya ini adalah orang yang sudah tua. Jadi engkau nak berkahwin dengan orang tua macam mana? Kata Nabi, jangan risau, aku pun juga tua. Kata Ummu Salamah, ya Rasulullah, saya banyak anak. Bagaimana berkahwin dengan orang yang banyak anak? Kata Nabi, aku pun juga banyak anak. Akhirnya dikawin oleh Nabi SAW, didoakan, dan sifat cemburu kuat itu pun dihilangkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Beliau adalah merupakan salah satu istri Nabi yang selalunya bahagian harinya didahulukan kepada orang lain, karena tidak lagi ada sifat cemburu kepada Ummu Salamah karena doa Nabi SAW. Dan doa kalau hadap musibah adalah Allahumma ajurni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Maka Nabi ketika menangis menggambarkan kalau ini adalah merupakan tangisan rahmat yang diberikan oleh Allah kepada hati seseorang daripada hambanya. Sesungguhnya Allah merahmati kepada orang-orang yang suka merahmati. Innama yarhamullah min ibadihi ar-ruhama. Allah akan merahmati kepada orang yang mengasihi dan merahmati kepada orang lain. Gerak. Wah, panjang. Hadis ke-70. Wa an Suhaib radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala kana malikun fi man kana qablakum wa kana lahu sahir falamma kabira qala lil malik inni qad kabirtu fab'ath ilayya ghulaman u'allimuhu as-sihra فبعث إليه غلاما يعلمه وكان في طريقه إذا سلك راهب فقعد إليه وسمع كلامه وكان إذا أتى الساهر مر بالراهب وقعد إليه فإذا أتى الساهر ضربه فشكى ذلك إلى الراهب فقال إذا خشيت الساهر فقل حبسني أهلي وإذا خشيت أهلك فقل حبسني الساهر فبينما هو على ذلك إذ أتى على دابة عظيمة قد حبست الناس فقال اليوم أعلم الساهر أفضل أم الراهب أفضل فأخذ حجرا فقال اللهم إن كان أمر الراهب أحب إليك من أمر الساهر فاقتل هذه الدابة حتى يقضي الناس فرماها فقتلها ومضى الناس فأتى الراهب فأخبره فقال له الراهب أي بني أنت اليوم أفضل مني قد بلغ من أمرك ما أرى وإنك ستبتلى فإن ابتليت فلا تدل علي وكان الغلام يبرئ الأكمه والأبرص ويضاوي الناس من سائر الأدواء سمع جليس للملك كان قد عمي فأتاه بهدايا كثيرة فقال ما ها هنا لك إن أنت شفيتني قال إني لا أشفي أحدا
إنما يشفي الله تعالى، فإن آمنت بالله تعالى دعوة الله شفاك، فآمن بالله تعالى فشفاه الله تعالى. فأتى الملك فجلس إليه كما كان يجلس، فقال له الملك: من رد عليك بصرك؟ قال: ربي. قال أولك رب غيري؟ قال: ربي وربك الله. فأخذه فلم يزل يعذبه حتى دل على الغلام فجيء بالغلام. فقال له الملك: أي بني، قد بلغ من سحرك ما تبرئ الأكمه والأبرص وتفعل. فقال: إني لا أشفي أحدا، إنما يشفي الله تعالى. فأخذه فلم يزل يعذبه حتى دل على الراهب. فجيء بالراهب فقيل له: ارجع عن دينك. فأبى، فدعا بالمنشار، فوضع منشار في مفرق رأسه فشقه به حتى وقع الشقاق. ثم جيء بجليس الملك فقيل له: ارجع عن دينك. فأبى، فوضع المنشار في مفرق رأسه فشقه به حتى وقع الشقاق. ثم جيء بالغلام فقيل له: ارجع عن دينك. فأبى، فدفعه إلى نفر من أصحابه فقال: اذهبوا به إلى جبل كذا وكذا فاصعقوا به الجبل، فإذا بلغتم ذروته فإن رجع عن دينه وإلا فطرحوه. فذهبوا به فصعدوا به الجبل، فقال: اللهم اكفنيهم بما شئت. فرجف بهم الجبل فسقطوا، وجاء يمشي إلى الملك. فقال له الملك: ما فعل أصحابك؟ فقال: كفانيهم الله تعالى. فدفعه إلى نفر من أصحابه فقال: اذهبوا به فاحملوه في قرقور وتوسطوا به البحر، فإن رجع عن دينه وإلا فاقذفوه. فذهبوا به. فقال: اللهم اكفيهم بما شئت. فانكفت بهم السفينة فغرقوا. وجاء يمشي إلى الملك فقال له الملك: ما فعل أصحابك؟ فقال: كفانيهم الله تعالى. فقال للملك: إنك لست بقاتلي حتى تفعل ما أمرك به. فقال: ما هو؟ قال: تجمع الناس في صعيد واحد فتصدقني على جزع، ثم خذ سحما من كتانتي، ثم ضع السحم في كبد القوس، ثم قل بسم الله رب الغلام، ثم ارمي، فإنك إذا فعلت ذلك قتلتني. فجمع الناس في صعيد واحد وصلبه على جزع، ثم أخذ سحما من كنانته، ثم وضع السحم في كبد القوس، ثم قال بسم الله رب الغلام، ثم رماه ووضع السحم في صدغه، ووضع يده في صدغه فمات. فقال الناس: آمنا برب الغلام. فأتي الملك فقيل له: أرأيت ما كنت تحذر؟ قل والله نزل بك هزرك. قد آمن الناس فأمر بالأخدود بأفواه السكك فخدت وأضرب فيها النيران. وقال: من لم يرجع عن دينه فاقحموه فيها، أو قيل له اقتحم. ففعلوا حتى جاءت امرأة ومعها صبي لها، فتقاعست أن تقع فيها. فقال لها الغلام: يا أمه اصبري فإنك على الحق. يا أمه اصبري فإنك على الحق. رواه مسلم. ذروة الجبل أعلاه، وهي بكسر الذال المعجمة وضمها، والقرقور بضم القافين، نوع من السبل. والصعيد هنا
الأرض البارزة والأخدود الشقوق في الأرض كالنهر الصغير وأضرم أو قد وانتفت أي انقلبت وتقاعست توقفت وجبلت. Daripada Syuhaib radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, dahulu ada seorang raja daripada golongan umat yang sebelum engkau semua, dia mempunyai seorang ahli sihir. Setelah penyihir itu tua, dia berkata kepada raja, sesungguhnya saya ini telah tua, maka itu kirimkanlah padaku seorang anak yang akan saya beri pelajaran ilmu sihir. Kemudian raja itu mengirimkan padanya seorang anak untuk diajarinya. Anak ini di tengah perjalanannya, apabila seorang rahib pendeta Nasrani berjalan di situ, dia pun duduklah padanya dan mendengarkan ucapan-ucapannya. Apabila dia telah datang di tempat penyihir, yakni daripada pelajarannya, dia pun melalui tempat rahib tadi dan terus duduk di situ untuk mendengarkan ajaran-ajaran Tuhan yang disampaikan olehnya. Selanjutnya apabila datang di tempat penyihir, dia pun dipukul olehnya kerana kelembatan datangnya. Hal yang sedemikian itu diadukan oleh anak itu kepada rahib. Lalu rahib itu berkata, jikalau engkau takut pada penyihir itu, katakanlah bahawa engkau ditahan oleh keluargamu. Dan jikalau engkau takut pada keluargamu, maka katakanlah bahawa engkau ditahan oleh penyihir. Ada suatu ketika, waktu dia dalam keadaan yang sedemikian itu, lalu tibalah dia di suatu tempat, dan di situ ada seekor binatang yang besar menghalang-halangi orang yang banyak untuk berlalu di jalanan itu. Anak itu lalu berkata, pada hari ini saya akan mengetahui apakah penyihir itu yang lebih baik ataukah pendeta itu yang lebih baik. Dia pun lalu mengambil sebuah batu, kemudian berkata, ya Allah, apabila perkara pendeta itu lebih dicintai di sisimu daripada perkara penyihir, maka bunuhlah binatang ini sehingga orang-orang banyak dapat berlalu. Selanjutnya binatang itu dilemparnya dengan batu tadi, kemudian dibunuhnya dan orang-orang pun berlalulah. Ia lalu mendatangi rahib dan memberitahukan hal tersebut. Rahib itu pun berkata, hai anakku, engkau sekarang adalah lebih mulia daripadaku sendiri. Keadaanmu sudah sampai di satu tingkat yang saya sendiri dapat memakluminya. Sesungguhnya engkau akan terkena cubaan. Maka jikalau engkau terkena cubaan itu, janganlah menunjuk kepadaku. Anak itu lalu dapat menyembuhkan orang buta dan berpenyakit lepra serta dapat mengobati orang banyak dari segala macam penyakit. Hal itu didengar oleh kawan seduduk, yakni sahabat karib raja yang telah menjadi buta. Dia datang pada anak itu dengan membawa beberapa hadiah yang banyak jumlahnya. Kemudian berkata, apa sahaja yang ada di sisimu ini adalah menjadi milikmu apabila engkau dapat menyembuhkan aku. Anak itu mula berkata, sesungguhnya saya tidak dapat menyembuhkan sesiapa pun, hanya saja Allah Ta'ala yang dapat menyembuhkannya. Maka jikalau Tuhan suka beriman kepada Allah Ta'ala, saya akan berdoa kepada Allah semoga dia suka menyembuhkan Tuhan. Kawan raja itu lalu beriman kepada Allah Ta'ala, kemudian Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyembuhkannya. Dia lalu mendatangi raja terus duduk di dekatnya sebagaimana duduk di yang sudah-sudah. Raja kemudian bertanya, siapakah yang mengembalikan penglihatanmu itu? Maksudnya, siapakah yang menyembuhkan butamu itu? Kawannya itu menjawab, Tuhanku. Raja bertanya, adakah engkau mempunyai Tuhan lain lagi selain daripada diriku? Dia menjawab, Tuhanku dan Tuhanmu adalah Allah. Kawan itu lalu ditindak oleh raja tadi dan terus-menerus diberikan siksaan padanya, sehingga kawan itu menunjuk kepada anak yang menyebabkan kesembuhannya. Anak itu pun didatangkan. Raja berkata padanya, hai anakku, kiranya sihirmu sudah sampai ke tingkat dan menyembuhkan orang buta dan yang berpenyakit lepra, dan engkau dapat melakukan ini dan dapat pula melakukan itu. Anak itu berkata, sesungguhnya saya tidak dapat menyembuhkan seseorang pun, hanya saja Allah Ta'ala jualah yang menyembuhkannya. Anak itu pun ditindaknya dan terus-menerus diberikan siksaan padanya, sehingga ia menunjukkan kepada pendeta. Pendeta pun didatangkan, kemudian kepadanya dikatakan, kembalilah dari agamamu. Maksudnya supaya meninggalkan agama Nasrani dan beralih menyembah raja dan patung-patung. Pendeta itu enggan mengikuti perintahnya. Raja meminta supaya diberi gergaji.
Kemudian diletakkanlah gergaji itu di tengah kepalanya. Kepala itu dibelahnya sehingga jatuhlah kedua belahan kepala tersebut. Selanjutnya didatangkan pula kawan seduduk raja dahulu itu. Lalu kepadanya dikatakan, kembalilah dari agamamu itu. Ia pun akan menuruti perintahnya. Kemudian diletakkan pula gergaji itu di tengah kepalanya, lalu dibelahnya sehingga jatuhlah kedua belahan itu. Seterusnya didatangkan pula lah anak itu, kepadanya dikatakan, kembalilah dari agamamu. Ia pun menolak ajakan. Kemudian anak itu diberikan kepada sekelompok sahabatnya, lalu berkata, pergilah membawa anak ini ke gunung ini ataupun itu. Naiklah dengannya ke gunung ini. Jikalau engkau semua telah sampai di puncaknya, maka apabila anak ini kembali dari agamanya, bolehlah engkau lepaskan. Tapi jika tidak, maka lemparkanlah dia daripada atas gunung itu. Sahabat-sahabatnya itu pergi membawanya. Kemudian menaiki gunung. Lalu anak itu berkata, ya Allah, lepaskanlah hamba daripada orang-orang ini dengan kehendak-Mu. Kemudian gunung itu pun bergerak keras dan orang-orang itu jatuhlah semuanya. Anak-anak itu lalu berjalan menuju ke tempat raja. Raja berkata, apa yang dilakukan oleh kawan-kawanmu? Dia menjawab, Allah Subhanahu Wa Taala telah melepaskan aku dari tindakan mereka. Anak tersebut terus diberikan kepada sekelompok sahabat-sahabatnya yang lain lagi dan berkata, pergilah dengan membawa anak ini dalam sebuah tongkang dan berlayarlah sampai ke tengah lautan. Jikalau dia kembali dari agamanya, maka lepaskanlah dia. Tetapi ada kata tidak, maka lemparkanlah ke lautan itu. Orang-orang bersama-sama pergi membawanya. Lalu anak itu berkata, ya Allah, lepaskanlah hamba daripada orang-orang ini dengan kehendak-kehendak-Mu. Tiba-tiba tongkang itu terbalik, maka tergelamlah semuanya. Anak itu sekali lagi berjalan ke tempat raja. Raja pun berkata lagi, apakah yang dikerjakan oleh kawan-kawanmu? Dia menjawab, Allah Subhanahu Wa Taala telah melepaskan aku dari tindakan mereka. Selanjutnya dia berkata pula pada raja, Tuan tidak dapat membunuh saya sehingga Tuan suka melakukan apa yang kuperintahkan. Raja bertanya, apakah itu? Dia menjawab, Tuan kumpulkan semua orang di lapangan jadi satu dan Tuan salibkan saya di batang pohon. Kemudian ambillah sebatang anak panah daripada tempat panahku ini, lalu letakkanlah anak panah itu pada busurnya, lalu ucapkanlah dengan nama Allah Tuhan anak ini. Terus lemparkanlah anak panah itu. Sesungguhnya apabila Tuhan mengerjakan semua itu, tentu Tuhan dapat membunuhku. Raja mengumpulkan semua orang di suatu padang luas. Anak itu disalibkan pada sebatang pohon. Kemudian mengambil sebuah anak panah dari tempat panahnya, lalu meletakkan anak panah di busur. Terus mengucapkan dengan nama Allah Tuhan anak ini. Anak panah dilemparkan dan jatuhlah anak panah itu pada pelipis anak tersebut. Anak itu meletakkan tangannya di pelipisnya, kemudian meninggal dunia. Orang-orang yang berkumpul itu sama berkata, kita semua beriman kepada Tuhan yang anak ini. Raja didatangi dan kepadanya dikatakan, adakah Tuhan mengetahui apa yang selama ini Tuhan takutkan? Benar-benar demi Allah, apa yang Tuhan takutkan itu telah tiba. Yang ini tentang keimanan seluruh rakyatnya. Orang-orang semuanya telah beriman. Raja memerintahkan supaya orang-orang itu dikirim di celah-celah bumi yang bertebing dua kanan dan kiri, yaitu di pintu lorong jalan. Celah-celah itu dibelahkan dan menyalakan api di situ. Dia berkata, barang siapa yang tidak kembali dari agamanya, maka lemparkanlah ke dalam celah-celah itu. Atau dikatakan, supaya melemparkan dirinya sendiri ke dalamnya. Orang banyak melakukan yang sedemikian itu sebab tidak ingin kembali menjadi kafir dan juga musyrik lagi. Sehingga ada seorang wanita yang datang dengan membawa bayinya. Wanita ini agaknya ketakutan, hendak menceburkan dirinya ke dalamnya. Bayinya itu lalu berkata, hai ibunda, bersabarlah, kerana sesungguhnya ibu adalah menetapi atas kebenaran. Riwayat Muslim. Zirwatul Jabal artinya puncaknya gunung. Ini boleh dibaca dengan kasrahnya dal, mu'jamah atau dhammahnya. Al-Qurqur dengan dihamakkannya kedua qafnya adalah suatu macam dari golongan perahu. Al-Ashhari di sini artinya bumi yang menonjol bukit. Al-Ukhdud ialah beberapa belahan di bumi seperti sungai kecil. Al-Daramah artinya menyalakan.
Inkafa'at artinya berubah, qasat artinya terhenti atau tidak berani maju dan pula merasa ketakutan. Hadis cukup panjang, yang kalau dibahas satu-satu nanti akan lebih panjang daripada hadisnya. Tapi intinya di sini ada beberapa perkara penting. Yang pertama tentang masalah dusta. Yang kedua masalah ilmu sihir. Yang ketiga tentang masalah karamah. Yang keempat tentang masalah sabar dalam berpegang kepada agama. Itu yang menjadi tajuk utama kepada hadis ini. Adapun berkenaan dengan masalah dusta, digambarkan dalam hadis ini tentang seorang budak yang ketika dalam berjalan itu untuk belajar ilmu sihir, singgah di tempat seorang padri yang sedang beribadah kepada Allah. Ini yang bermakna kejadian ini berlaku pada zaman Bani Israel atau setelah zaman Nabi Isa, karena dikatakan agama Kristen, padri Kristen, yang bermakna setelah zaman Nabi Isa sebelum Nabi Muhammad SAW. Maka budak itu singgah dan mendengarkan padri punya nasihat dan dia pun tertarik. Dengan demikian dia selalu datang lewat pergi belajar ilmu sihir karena singgah belajar kepada si padri. Jadi dalam perjalanannya ada belajar ilmu sihir, singgah tempat padri, sehingga lewat datang masuk kelas ilmu sihir. Kalaupun balik karena datang daripada ke tempat kelas ilmu sihir lewat, balik ke rumahnya pun juga lewat. Jadi datang kelas dimarah oleh guru karena datang lewat, balik rumah dimarah oleh orang tuanya karena juga datang lewat. Apa maknanya? Maknanya orang tua dan guru dulu punctual, tahu anak itu pergi kemana. Dia nak muridnya datang kelas tepat masa. Demikian juga balik rumah tepat masa. Oleh sebab itu ketika datang lewat pergi kelas dimarah oleh gurunya, walaupun mengajar ilmu sihir. Masa balik rumah lewat dimarah oleh orang tuanya karena datang rumah lewat. Mereka ambil berat juga tentang masalah timing, tentang masalah waktu. Maka dia report kepada si padri, hai padri, aku datang sini dimarah oleh guru sihir, balik rumah dimarah oleh orang tua. Kata padri, kau beritahu kalau kau datang lewat belajar ilmu sihir, beritahu orang tua sedang suruh kamu sesuatu, yakni orang tua kamu yang menyibukkan ke atas sesuatu sehingga datang lewat untuk belajar ilmu sihir. Kalau kamu balik ke rumah lewat, beritahu kalau kamu sedang ditahan oleh guru yang mengajar ilmu sihir. Dusta tak dusta? Lahirnya dusta, ya dusta. Bolehkah seorang itu berdusta? Dalam 3 tempat orang boleh berdusta. Yang pertama ketika perang. Kalau ditanya berapa kekuatan senjata kamu, jangan bagi tahu betul-betul, bagi lebih. Berapa kekuatan tentera? Kalau 1000 bagi tahu 10.000. Supaya musuh tidak tahu kelemahan kita. Al-harbu khuda'an, kata Nabi. Peperangan itu adalah tipu daya. Yang kedua, orang boleh berdusta bila mana ingin mendamaikan 2 orang yang berselisih. A dengan B bergaduh, C ingin mendamaikan. Datang pergi A, A maki B. Datang pergi B, B maki A. C yang dengar, jangan beritahu kepada A, B maki engkau habis. Atau datang pergi kepada B, beritahu A maki engkau habis. Tapi boleh tipu. Tak ada, aku tak dengar dia tipu engkau. Dia justru puji engkau, dia sanjung engkau. Dia gerak sikit dia. Tapi jangan kata rasanya, nanti nampak. Mendamaikan 2 orang yang berselisih dengan tipu adalah diperbolehkan. Tujuannya adalah untuk mendamaikan.
Dan di antara yang diperbolehkan adalah seorang itu berdusta bila mana dihidangkan hidangan oleh orang rumahnya. Kemudian ada yang kurang garamnya ke, walau rasanya tak sedap ke, ditanya sedap ke, sedap. Supaya orang yang buat itu dihargai, tapi bukan dalam segala hal ya, tidak terbuka dalam segala hal, hanya terhad kepada hal-hal yang menjaga keharmonian hubungan rumah tangga. Dustanya budak ini yang disuruh oleh Padri adalah demi untuk mendapatkan manfaat dan menolak mudarat. Seperti mana dalam mendamaikan tadi, ingin mencari manfaat dan menolak mudarat. Apa manfaat orang berselisih? Yang perlu diberikan manfaat kepada mereka berdamai. Kalau tak berdamai, maka mudarat, yakni bermusuhan. Budak itu belajar ilmu yang betul, tapi orang tuanya hantar belajar ilmu tak betul. Maka boleh berdusta demi mendapatkan perkara yang betul dan untuk mengelak daripada perkara yang tidak betul. Maka diperbolehkan oleh si Padri tadi untuk berdusta ketika datang ke tempat orang mengajar ilmu sihir dan kembali ke rumahnya. Yang kedua berkenaan dengan ilmu sihir. Ilmu sihir ini, dalam hal ini ada orang yang ahli sihir, dia dah tua, dia nak kasih wariskan ilmunya, dia cari murid untuk belajar ilmu sihir. Bermakna ilmu sihir itu seseorang terkadang akan mendapat ilmu sihir dengan belajar. Yani ilmu sihir itu dipelajari untuk seorang itu menjadi penyihir. Oleh sebab itu dia ada satu sistem di zaman dahulu, bahkan di zaman dahulu ilmu sihir itu bahagian daripada perkara yang merebak baik di zaman Nabi Musa dan setelah zaman Nabi Musa, termasuk zaman Nabi Isa alaihissalam. Oleh sebab itu Allah hantarkan para nabi dan rasul untuk mencabar ilmu sihir. Allah hantarkan Nabi Musa untuk mencabar ilmu sihir. Apa yang berlaku kepada ilmu sihir pada zaman Nabi Musa? Ilmu sihir ini ilmu yang mengelabui mata orang. Ketika dalam kisah Nabi Musa dengan para penyihir, digambarkan oleh Allah para penyihir itu menyihir mata manusia, sehingga mata nampak tali yang dilempar itu macam ular, tapi bukan talinya berubah jadi ular, tidak. Talinya kekal tali. Orang nampak itu tali macam ular, sebab yang disihir oleh tukang sihir bukan tali menjadi ular, tapi yang disihir mata orang nampak tali seperti ular. Melihat dalam Al-Quran, sahara, mereka menyihir mata manusia, jadi mata itu nampak macam ular walaupun bukan realitinya ular. Apa buktinya? Ketika Nabi Musa lemparkan tongkatnya, maka tongkat itu berubah menjadi ular juga. Yang nampak ular, Nabi Musa sendiri nampak itu ular. Para penyihir itu nampak itu ular. Apatah lagi orang lain pun juga pasti nampaknya ular. Artinya tongkat yang dilempar oleh Nabi Musa berubah menjadi ular secara real. Oleh sebab itu para penyihir itu nampaknya melihat kepada tongkat itu berubah menjadi ular bukan karena mata mereka terkena sihir. Mereka penyihir, bagaimana cara sihir? Para penyihir ketika lempar tali menyihir mata orang nampak ular, tukang sihir nampak itu tali bukan nampak ular. Kalau tidak dia sihir matanya sendiri. Para penyihir nampak itu tali bukan ular. Oleh sebab itu oke. Tapi ketika Nabi Musa lemparkan tongkat berubah menjadi ular dan mata
penyihir pun nampak itu ular, ini berubah ular secara nyata sebab mereka tahu, mereka penyihir tak mungkin disihir matanya tengok tongkat jadi ular. Tapi hakikatnya tidak berubah. Oleh sebab itu Nabi Musa sendiri melihatnya itu adalah tongkat berubah menjadi ular. Artinya apa? Bukan disihir, yakni bukan hanya tipu muslihat saja pada mata. Makanya mereka para penyihir semuanya sujud dan beriman kepada Nabi Musa. Sebab apa? Yang ada pada Nabi Musa lebih hebat daripada apa yang berlaku kepada para penyihir. Penyihir hanya menyihir mata orang. Tapi Nabi Musa, mukjizatnya berubah tongkat menjadi ular. Maka mereka beriman kepada Nabi Musa alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam. Hada berkenaan dengan mukjizat Nabi Musa yang mereka gah dengan ilmu sihir. Di zaman Nabi Isa, mereka merasa gah dengan ilmu sains. Dengan apa? Ilmu sains. Sehingga kedokteran di zaman Nabi Isa cukup canggih dan orang percaya kepada bukti saintifik di zaman Nabi Isa berbandingkan kepada ajaran yang dibawa oleh Nabi Isa. Macam zaman kita sekarang juga. Allah Subhanahu wa ta'ala hantarkan mukjizat kepada Nabi Isa. Apa mukjizatnya? Mukjizatnya Nabi Isa boleh menyembuhkan orang buta. Nabi Isa boleh menyembuhkan penyakit kusta. Sementara dua penyakit ini dokter zaman itu pun tak boleh nak kasih sembuh. Nabi Isa boleh hidupkan orang mati. Mana ada dokter boleh kasih hidup orang mati? Dokternya pun mati satu hari. 3 perkara Allah tunjukkan kepada Nabi Isa sebagai mukjizat untuk mencabar kehebatan orang-orang yang gah dengan keilmuan mereka, kepandaian mereka, dan apa kelebihan yang ada pada mereka. Dan di sini dicabar oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhasil, ringkas cerita, ini masalah ilmu sihir adalah perkara yang dalam Al-Quran Al-Karim Allah Subhanahu wa ta'ala وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ. Sulaiman tidak kufur, akan tetapi yang kufur itu syaitan yang dia mengajarkan ilmu sihir. Yani Allah menisbahkan ilmu sihir ini munculnya adalah daripada syaitan. Maka dalam agama kita, dalam syariat kita mempelajari ilmu sihir hukumnya adalah haram dan termasuk dosa besar. Baik, hal berkenaan dengan masalah ilmu sihir. Budak itu yang belajar ilmu sihir dan pada masa yang sama belajar kepada padri, mendapatkan manfaat ilmu daripada padri tadi. Dia mengatakan ketika satu hari ada satu kafilah berjalan di jalan, kemudian ada satu binatang besar yang menghalang kelaluan para kafilah. Katanya, aku akan buktikan ilmu yang mana yang betul, ilmu para penyihir ataupun ilmu padri itu. Maka dia ambil batu, dia lempar. Ya Allah, kalau ilmu padri itu betul, maka kau angkatlah binatang ini yang mengganggu laluan kaum muslimin. Dilempar dengan batu, maka binatang itu pun mati. Dengan demikian, ternyata ilmunya yang ada pada padri itu adalah ilmu yang benar yang diwarisi daripada Nabi Isa alaihi wasallam. Ketika itu berlaku, maka dia balik beritahu kepada gurunya, padri itu aku kejadiannya begini dan begitu. Kata gurunya mengatakan, kau sekarang lebih baik daripada aku. Dan ini bahagian daripada sifat penghargaan yang diberikan oleh seorang guru kepada murid. Kalau murid berjaya, hargai. Kalau sekarang mungkin dengan sikil, dengan hadiah, dengan diletakkan dia punya gambar. Falhasil, kejayaan, kepandaian, kelebihan yang ada pada murid perlu untuk diakui oleh gurunya, dan jangan sekali-kali guru merasa kecil bila mana muridnya lebih pandai. Macam mana pun murid lebih pandai daripada gurunya, kalau bukan karena guru itu yang ajar daripada awal dia tak pandai, murid pun jangan sombong, jangan jadi kacang lupa kepada muridnya. Dulu belajar di tadikan, belajar sekolah rendah, ke gurunya mengajar matematik biasa, biar dia sampai keluar negara dia pandai, dia lupa kepada gurunya.
Bahkan dia tunjuk lebih hebat daripada gurunya. Walaupun kepandaiannya dia lebih pandai, tapi jangan lupa kepada jasa baik guru. Dengan demikian guru menghargai kepada muridnya. Kau lebih mulia daripada aku. Kata si murid mengatakan, bukan aku yang melakukan, tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Falhasil, sampai nama Buddha ini semakin hari semakin dikenal. Dapat menyembuhkan orang buta, dapat sembuhkan kepada orang terkena penyakit sopan, macam-macam penyakit dapat disembuhkan oleh budak tersebut, sehingga salah seorang yang dekat dengan raja ketika sakit buta disembuhkan oleh budak itu dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang akhirnya dia pun memeluk kepada agama Islam. Raja bertanya, macam mana kau sembuh? Kalau bagi tahu Tuhan aku bisa sembuh. Ada Tuhan selain aku kah? Katanya ada. Tuhan saya dan Tuhan engkau adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka diseksa siapa yang mengubah agama engkau. Kenapa engkau kufur daripada menyembah kepada aku? Subhanallah, dia pun mendakwa dirinya sebagai Tuhan. Walhasil ditunjukkan kepada budak itu. Budak itu akhirnya menunjukkan kepada gurunya si Padri. Si Padri dipanggil, disuruh kufur, tak mau, digeraji, letakkan geraji dan belah menjadi dua. Dan ini adalah simbol kepada kesabaran di dalam berpegang kepada agama, yakni enggan untuk kufur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala walaupun ancamannya adalah nyawa. Faham tak? Di zaman Nabi SAW ada dua orang yang ditangkap oleh Musailamah al-Kadzdzab. Musailamah ini orang yang mendakwa dirinya Nabi, hidup pada hujung kehidupan baginda Rasulullah SAW, mendakwa diri sebagai Nabi. Ada dua orang sahabat Nabi ditangkap. Satu orang ditanya oleh Musailamah, "Asyhadu an la ilaha illallah wa Muhammad Rasulullah?" Kamu bersaksi tidak Tuhan selain Allah dan Muhammad Rasulullah? Dia mengatakan ya. Adakah Muhammad itu adalah apakah Muhammad di sisi kamu? Katanya Rasulullah. Kata sahabat itu, saya, ya nama saya lama, dan engkau juga. Dia tidak mengatakan engkau Rasulullah dan engkau juga. Engkau juga itu maksudnya juga apa? Manusia atau tak disebutkan. Ini namanya jawaban diplomatik. Ya, tak bagi jawaban yang jelas demi untuk menyelamatkan diri daripada kekejaman Musailamah. Yang satu lagi, asyhadu an la ilaha illallah Muhammad Rasulullah? Adakah kamu naik saksi tidak Tuhan selain Allah dan Muhammad Rasulullah? Dia mengatakan ya. Aku bersaksi tidak Tuhan selain Allah dan Muhammad Rasulullah. Kemudian Musailamah tanya balik, adakah kamu bernaik saksi tidak Tuhan selain Allah dan aku adalah Rasulullah? Atau sahabat mengatakan, aku tak dengar apa kau cakap. Dipotong tangannya. Ditanya balik, adakah kau saksi tidak Tuhan selain Allah Muhammad Rasulullah? Dia mengatakan ya. Adakah kau saksi tidak Tuhan selain Allah aku adalah Rasulullah? Yang Musailamah. Katanya, telinga aku tak dengar apa kau cakap. Potong yang kedua tangannya. Dipotong satu demi satu tangannya, dua kakinya sebelah kanan dan kiri. Terakhirlah tak ada jalan lagi lain. Musailamah ini nak paksa dia kufur, tak ada jalan lain. Pada akhirnya pun dibunuh. Kata baginda Rasulullah yang pertama tadi, dan yang pertama tadi dia mengatakan, apakah kedudukan Muhammad kepada engkau? Kata sahabat itu mengatakan Rasulullah, saya dan kamu juga. Tidak mengatakan kamu Rasulullah, kamu juga. Maknanya kamu juga itu tidak selalu jadi pahami kamu adalah Rasulullah, tapi kamu manusia atau kamu pendusta atau kamu apa saja. Walhasil tidak disebutkan kalimat Rasulullah. Ini jawaban diplomatik. Maka yang pertama tadi selamat, tak dibunuh oleh Musailamah. Yang kedua bertahan. Kata Nabi, yang pertama itu adalah betul, yang tak salah, karena untuk menyelamatkan diri daripada kekejaman yang begitu dahsyat. Tapi yang satu adalah mempertahankan kebenaran dan tegar dalam mempertahankan kebenaran, dipuji oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Yang berlaku kepada kepada Padri ini ketika disuruh kufur ditangkap, walaupun yang menjadi harganya adalah nyawanya, belah jadi dua.
Allah. Bukan ditembak dengan pistol, diletakkan keranji macam itu. Bayangkan sendirilah, Allahu a'lam macam mana. Tapi bahasa iman ini ya Allah. Razaqanallahu wa iyyakum halawatul iman. Kemudian dipanggil itu sebagaimana orang yang dekat dengan raja itu, dibunuh juga sampai kepada budak itu, disuruh kufur, dia tak mau, maka hantarkan, letakkan ke atas gunung, campakkan dari atas gunung. Maka naik pada gunung, gunungnya bergegar. Kalau orang yang dicampakkan, mereka yang jatuh. Budak itu balik lagi pergi jumpa dengan raja. Kalau hantarkan pergi ke tengah lautan, dia berdoa kepada Allah, perahunya ditenggelamkan, semua mati, budak itu balik selamat. Datang balik pergi ke jumpa raja. Apa maksudnya? Kenapa budak itu setelah selamat daripada gunung dan lautan patah balik pergi bagi tahu kepada raja? Setiap kali datang pergi ke raja ditanya, mana orang yang aku hantar kepada bersama dengan engkau untuk bunuh kepada engkau? Katanya, Allah selamatkan aku. Yang kedua, Allah selamatkan aku. Yang budak itu mengharapkan dah 2 kali dah engkau hantar orang untuk bunuh aku, orang engkau yang mati, Allah tolong aku, berimanlah kepada Tuhan aku. Itu tujuan budak itu kembali lagi pergi ke raja, mengharapkan raja itu beriman, bukan nak serahkan dirinya kepada raja untuk dibunuh, nak tunjuk, tidak. Yang ini ingin agar supaya raja itu insaf dengan apa? Bukti 2 kali dan 8-7 orang dihantarkan bersama dengan budak kecil untuk bunuh, 7-8 orang itu yang mati. Tapi pada akhirnya raja tak mau terima. Ketika budak itu melihat raja tak mau menerima, baru budak itu mengatakan, ini raja, daripada dia zalim, mengaku sebagai Tuhan, menganggap orang lain sebagai hamba kepadanya, supaya kufur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tak ada jalan untuk menyelamatkan rakyat ini kecuali dengan menenggelamkan kepada raja ini, ditunjukkan akan dustanya kalau dia sebagai Tuhan. Jadi ingin menunjukkan kalau dia bukan Tuhan. Buktinya apa? Tak boleh bunuh. Kalau dia Tuhan, macam mana kita boleh bunuh? Dan ini adalah syukur al-uluhiyah. Apa salahnya kalau dibiarkan itu budak hidup saja dalam keadaan dia tak dikacau pun, tak dirampas pun dia punya kedudukan. Tapi karena rasa hawa nafsu ingin menjadi Tuhan dan ingin disembah, tak boleh ada orang yang menandinginya. Nak mengambil sifat Tuhan sebagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala tak ada tandingan, dia pun nak jadi Tuhan, tak boleh ketandingan. Alhasil katanya, kau tak akan dapat bunuh kepada aku kecuali kau bunuh dengan cara aku. Dan ini bahagian daripada orang yang mengorbankan diri untuk menyelamatkan orang ramai. Maka diberitahu letakkan di macam galian besar dan akhirnya di lapangan, dan budak itu mengatakan, bunuhlah dengan panah aku, dengan mengatakan dengan nama Allah Tuhan budak ini. Ketika dilakukan, satu negeri beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, raja makin geram. Awalnya tadi yang beriman kepada Allah berapa orang saja, tapi kali ini karena budak tersebut, satu negeri beriman kepada Allah. Akhirnya digalikan satu kawah besar dan masing-masing dihukum dan dicampakkan ke dalam api tersebut karena enggan untuk kembali menyembah kepada raja tersebut, sehingga sekian banyak rakyat dibunuh oleh raja yang begitu kejam karena raja itu nak jadi Tuhan. Problem itu orang mau jadi Tuhan. Jadilah manusia yang hebat pun mungkin mau jadi Tuhan. Turun firman Allah dalam Al-Quran Al-Karim, was-sama'i dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa syahidin wa mashhud qutila ashabul ukhdud an-nar dhatul waqud idhum 'alayha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'alun bil mu'minin syuhud wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-'azizil hamid. Itu ketika digali-gali itu mereka tengok je macam seronok tengok membunuh orang. Apa salahnya mereka yang dibunuh? Mereka hanya dianggap salah karena beriman kepada Tuhan. Itu je. Perhatikan, padahal dalam hadis ini beberapa perkara yang perlu difahami adalah yang terakhir mengenai tentang karamah. Apa karamah? Yakni satu luar biasa yang Allah tunjukkan. Kepada siapa? Kepada budak tadi itu. Karamah, sesuatu perkara yang luar biasa ditunjukkan oleh Allah melalui orang-orang yang disayang oleh Allah. Itu karamah.
Kalau sihir adalah suatu perkara yang ditunjukkan oleh Allah, perkara luar biasa yang ditunjukkan oleh Allah pada tangan orang-orang yang durhaka, yang fasik kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu sihir. Karamah perkara luar biasa yang ditunjukkan kepada orang-orang yang disayang oleh Allah, yakni para aulia Allah, orang-orang yang baik dan salihin ataupun salihat. Yang berlaku kepada budak ini beberapa karamat. Yang pertama, ketika lempar batu itu binatang besar mati. Perkara luar biasa. Yang kedua, menyembuhkan penyakit. Yang itu adalah perkara yang amat luar biasa. Dia berdoa saja, bukan guna ubat. Menyembuhkan orang buta, satu karamah. Kemudian yang ketiga, karamahnya dia dibawa pergi ke gunung, ke lautan. Yang lain tenggelam, dia pun selamat, satu karamah. Yang keempat adalah ibu yang nak jatuhkan dirinya ke bawah itu, dia pun ragu-ragu karena sayang kepada anaknya. Anaknya boleh bercakap, wahai ibu, engkau berada dalam keadaan yang benar. Baru ibunya makin mantap dan menjatuhkan ke bawah bersama dengan anaknya. Ini pun juga bahagia daripada karamah, budak kecil boleh bercakap. Yang ditujukan oleh Allah kepada orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wallahu taala a'lam bissawab. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita anugerah sabar tabah dalam iman, insyaallah. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengakhiri hidup kita dengan al-iman dan dalam keadaan husnul al-khatimah. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita ganjaran atas amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka sabra عند القضاء والفوز باللقاء منازل الشهداء وعيش السعداء والنصر على الأعداء ومرافقة الأنبياء. صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين. Ini